Bob mis Chwefror rydym yn dathlu mis hanes LGBT+. Rydym yn dathlu unigolion a munediau sydd wedi ymdrechu galed dros cymdeithas fwy cyfartal. Rydym wedi dod yn bell ac mae mwy o waith i wneud. Rhaid cofio y brwydrau anodd, y bobl fi'n dioddef ac yn ymdrechu dros y blynyddoedd. Diolch i'r holl ymgeichwyr di-enw sydd wedi ennill y rhyddid sy'n sylfaen a'n genedl. Diolch iddi nhw, nid ydym yn byw yn gwlad secsiwn 28 o'r agor, gwlad lle dyw bobl ddim yn gallu priodi er gymar, lle mae gofal iechyd, swyddi a gwasanaethau yn gael eu gwrthod i rai bobl. Gwlad lle mae gwerth bobl yn cael eu cwestiynau dan y gyfraith. Diolch i'r ymgyrchwyr hynny, ni'n byw mewn gwlad lle mae plant yn dysgu am deuluoedd gwahanol. Gwlad lle mae ein system iechyd yn cefnogi ein gymuned traws rwyweddol. NHS Cymru yw'r gyntaf i gynnig PrEP. Yma, rydym yn amladd i daclo drosedd casineb ac mae Praid Cymru yn un o'r mwyaf yn y Deinas Unedig. Ac rydym yn falch o chwifio'r faner enfus ar adeilad Llywodraeth Cymru. Nid yw pethau gwella heb ymdrech. Rhaid i ni wylio bob amser rhag colli tir, rhag colli'r rhyddid sydd mor werthfawr. A mis hwn, dewch i ni ffurfio am y dewder a'r gobaith a'r newid sydd wedi bod. A chadw'n golwg ar y Cymru y gallwn ein creu gyda'n gilydd.